Gona le mme Tsotsi ya mme Tsotsi e kgolo ya mosadi. Tsotsi ya mme motho eo bogale, motho mobe Tsotsi gare ga ditsotsi ya mme. Jonna jo wa di matšhelete monna ga a tsebe. Jonna jo go na le basadi ba go seleka, go na le basadi ba go seleka go phala dinonyana o di matšhelete, wa di matšhelete. Ye mongwe o sepela le di-society, o ja le ditšhelete tša di-society tše. Fologa o Tsotsi, o rata di-society, o ja ditšhelete tša batho. Yo nyako o dula o tšweleletše tlemmekeng lokologa ya mosadi wa Tsotsi. O tla bona ka wiki e fedile ka moga right, ka moga left, ka mo e tsentše tšhelete tša batho. Ejwa Jesu o nyaka go tsena o mo thibetše. E ba free ngwana mma. Halleluja, mosadi wa Tsotsi.